negra es aún más frustrante. El ratón no gira, no responde nada cuando haces clic y lo peor es que no has guardado tu trabajo. Incluso algunas no se reinician del todo. Nunca dejes que la frustración te haga desmontar la laptop. Durante el arranque, pulsa continuamente o mantén presionada la tecla F8 para acceder al modo seguro. En el modo seguro, prioriza desinstalar el software paquete de terceros anormal, el software antivirus y cualquier aplicación de terceros que hayas instalado recientemente. También puedes abrir el administrador de tareas y desactivar el inicio automático de las aplicaciones de terceros. Los métodos anteriores no funcionan. Después de hacer una copia de seguridad de tus datos, anotar tu cuenta de activación de Office, usa la tecla F10 para restaurar la laptop a sus configuraciones de fábrica. Lista de emergencia final. Captura de pantalla para guardar.